Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel saya Wifi Service tipe R. Saya mendapatkan servisan HP Xiaomi 4X yang katanya tidak ada sinyal atau sinyal lemah. Dan kali ini saya akan mencoba memperbaiki HP ini. Mari kita simak videonya sampai selesai. Oke, sudah terbuka. Ini jangan lupa kita lepas fleksibel fingerprintnya nih, supaya gampang buka case belakangnya. Nah, ini kayaknya udah bekas servisan. Ini ada kabel jemperan antena ini udah pernah servis juga, dan kita akan perbaikin ulang. Masih susah amat. Ini apa sih? Oh, ternyata masih ada baut yang belum terlepas. Lupa saya nyampe nggak kelihatan tadi. Nah, ini sudah terbuka, sudah double tipnya ini. Wah, lepas dulu nih double tipnya nih, biar gampang dapat antena sama jemperannya nih. Oke, sudah, kita lepas kaleng atas, kita buka semua dulu supaya kita bisa mencabut baterai, karena
baterai di balik kaleng-kaleng. Susah ini sepertinya ada baut lagi nih, belum terlepas. Oh iya, asem ini satu lagi nggak kelihatan. Aduh, mana ini, lupa terus. Kayaknya masih ada lagi bawah tuh. Oh iya, satu lagi ternyata belum kelepas. Bener-bener ini efek begadang semalam pulang kawin, jadi teler matanya nggak kelihatan. Nah ini dia sudah buka kalengnya. Kita lepas baterai dahulu supaya gampang dalam proses penanganan problem sinyal. Ini dia penampakan kabel jumper sinyal. Kita akan mencoba melepas jemperan ini nih. Kabel ini biasanya tuh jelek, nggak connect. Coba kembali kita ukur pakai multitester, apakah dia connect apa enggak kabel jemperannya. Kalau tidak connect, ntar kita mari ganti kabel jempernya lagi, kawatnya yang lebih bagus. Kita ukur dulu ini. Oke, nggak nyambung. Nah ini kita ukur gini aja nggak nyambung, itu jarum nggak bergerak, berarti kan kabel jumper ini tidak connect, jadi tidak menghubung. Oke, mari kita proses melepasnya dan mengganti dengan yang kabel baru kawat jumpernya.
habisin kawat sama timah buat jemperannya ini. Oke, selesai, dan mari kita lakukan penjemperan pin antena ini. Oke, kita akan mulai menjemper yang kaki positif ini nih, yang ini kita pasti jemper jalur yang positifnya aja. Sudah, dan saya akan memperkuat lagi nih kabelnya supaya tidak lepas dan awet. Oke, sudah selesai, dan kita
akan memotong sisa kabel jemperan ini nih. Kita potong dulu nih supaya tidak short kemana-mana. Ya ngelawer gitu. ngelawer kayak apa aja, ngelawer. Oke, kita akan ukur lagi supaya benar-benar mantap, mantul lah, jos. Pastikan ukur lagi dengan multitester ya. Ukur, sambung. Oke, positif tidak menyambung kan. Oke, tidak nyampe mentok. Kita akan ukur kabelnya apakah terhubung apa enggak nih. Kabel jemperannya kita ukur juga nih, ya kita pastikan benar-benar jemperannya ini terhubung dengan baik. Nah, kita ukur lagi kayak biar pasti benar-benar jos. Oke, kita terhubung. Nih ya, pastiin kalau dia terhubung. Oke, mantap pokoknya. Selesai, kita akan mulai mencoba. Kita pasang dulu baterai, kita pasang, pasang konektor baterainya itu, konektor baterai. Oke, kita pasang satu dananya dulu ya, kita untuk mengetes apakah sinyal ada apa enggak nih. Kita coba dulu nyalain HP-nya nih. Oke, oh iya, bener-bener tuh sinyal ada, mantap teman. No, sinyal udah mau nongol, mantap lah. Mari kita pasang rangkai kembali. Tutup bawah konektor casnya dan speaker ada di sini. Kita rapikan, tutup kembali.
tidak short, dan kita pastikan masih terhubung kawat chamber ini. Oke, nggak gerak. Oke, terhubung, mantap. Nah, ini dia kabel antena yang tadi terpasang, sudah gepeng sobek itu, makanya sinyal kadang ada kadang enggak. Itu penyebabnya, antenanya udah rusak, kabel antenanya. Oke, saya akan mulai merapihkan dengan isolasi kawat chamber ini nih, supaya tidak lari kemana-mana. Bahaya nih kalau lari kemana-mana, biar tidak terjepit casing belakang bila waktu penutupan. Jangan lupa kita pasang fleksibel pinjal pin ini kembali. Oke, sekian dulu video dari saya, semoga bermanfaat buat Anda. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Terima kasih. Nah, ini dia, sinyal sudah mulai kelihatan, mantap dia.